Gơ̆ gơ̆ msnguh kông Rasulullah, pơjun nao kông Rasulullah hŏ nao trực tiếp ai ôh. Pơ anăn Arab yơh lĕ sariyah. Pơ gơ̆ gơ̆ msnguh kông Nabi nao ai. Pơ anăn gơ̆ yơh lĕ ghazwah. Blŏ msnguh kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nao anăn Rasulullah mơ̆ hơgă ngă leader, ngă mir. Tlam msnguh anăn. Blŏ Rasulullah kai hŏng sah păt pi lĕ pơ hơ tui. Wai tui mir koi anăn, walaupun tình hình tui lai kơ, kơ djŏ wai tui mir koi anăn. Pơ anăn là rất là quan trọng tui mir koi. Hă ti sa. Đa mơnư̆ mơ̆ng hă ti dua rơkai. Hă gai. Kông djŏ. Nao ti ngŏ mir anăn, anăn yơh kơ tiăl kâo ta ao pơ mir gai. Hơbĭn anăn gai, ƀôh mir gai ñu ngă čŭk čŏng. Ata hơbĭn anăn ƀôh mir gai, ñu hŏ sempurna bi lai ôh, tiăl kâo ta ao Allah Subhanahu wa Taala, pơ Allah Subhanahu wa Taala, pơ ñu pơtal taufik, pơtal kuasa, pơtal rahmat, nĭt gơnam, pơ kơ mir gai anăn. Pơ anăn yơh jing hă gai gai Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gơ̆ bersabda laĭ, "Ad-dinun nasihah, ad-dinun nasihah, ad-dinun nasihah." Nabi laĭ, ugama anăn, ñu anăn yơh nasihat kâo. Ugama anăn, anăn yơh nasihat kâo. Ugama anăn, anăn yơh nasihat kâo. Nabi laĭ klâo ƀăng. Jing sahabat sua laĭ, "Qalu liman hadha ya Rasulullah?" Laĭ hơ Rasulullah, nasihat anăn nao pă hai? Jing Rasulullah laĭ nasihat anăn nao pă Allah, dan nao pă kitab ñu, dan nao pă Rasul ñu, dan nao pă mir mir, dan imam imam ñu. Nasihat gai hŏng Allah Subhanahu wa Taala anăn, anăn yơh gai tui pơđŏk gŏp pă hơdôm hơdôm kơ Allah Subhanahu wa Taala tal mĕk gai. Dan nasihat gai hŏng kitab pă Allah Subhanahu wa Taala anăn, anăn yơh gai amal tui hơdôm hơdôm kông Quran, kông Quran mơda hukum tơ tlam anăn. Makna ñu gai tui hukum kơ Allah Subhanahu wa Taala čai mai. Dan gai nasihat hŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anăn, anăn yơh kơ brei gai tui găl gơ̆ gơ̆ kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba mĕk gai. Tui tăng mơ̆ng pơnuih Rasulullah, dan tăng mơ̆ng đĭ niai. Makna đĭ niai ñu đa dua jenis, gai tui Rasulullah hŏng đĭ niai anăn. Ti sa ñu, đĭ niai kông Rasulullah ngă. Apabila gai ƀuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngă, tui hŏng hadis, yă gai ngă. Blŏ tui sunnah anăn gai, tui hŏng lui. Lui pơ, makna ñu gai klă gai gơ̆ gơ̆ kông Rasulullah hŏ ngă ôh. Apabila Rasulullah hŏ ngă ôh, gai djŏ klă. Gai hŏ mơ̆ mai ngă, kơ gai laĭ pơ anăn siam sơngăt gai ôh mơ̆n. Apabila Rasulullah ngă, gai ngă. Pơ Rasulullah lui, gai lui, makna ñu tui sunnah. Anăn tui sunnah ñu đa dua jenis. Hasanah sunnatul amal wa sunnatul tarkiyah. Tui sunnah hŏng ngă gơ̆ gơ̆ kông Rasulullah ngă, dan tui sunnah hŏng lui gơ̆ gơ̆ kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lui. Yua kơ Nabi gai Muhammad sallallahu alaihi wasallam gơ̆ bersabda laĭ, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa walidihi wan nasi ajma'in," au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Laĭ, tơng pih manusia anăn hŏ ka sempurna iman ôh. Iman gai hơgă hơgă manusia hŏ ka sempurna ôh, melainkan tơ ñu gơnam Rasulullah jing gơnam gŭ ñu eng, dan jing gơnam nư ñu, dan jing gơnam tiu ñu, dan jing gơnam manusia tơng pih. Yua anăn gai mơ̆ pă gơnam Rasulullah jing gŭ gai eng kơ anai anăn, kơ gai tui Rasulullah hŏng hơbăng hơyam, hơbăng hơyam. Rasulullah bă hơyam, gai bă hơyam. Rasulullah dŭn, gai dŭn. Pơ anăn ñu iâu tui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan nasihat yang kơpă ñu anăn yơh nasihat nao pă mir mir gai. Yua anăn tian tian kông lu hormat gai anai anai. Wajib hă ngŏ gai gai, brei gai kâo doa nao pă. Nao kâo doa nao pă Allah Subhanahu wa Taala, brei kơ mir mir gai. Atau gai nasihat, brei kơ mir mir gai. Gai nasihat ñu anăn yơh, kơ yua kơ mơnuih ulama laĭ apabila yơh hơi khĭn nasihat mir pă hơi, hơi ti nasihat mir pă hơi ti kơ nao phŏng gang čui. Brei tui tơngan mai kơ kâo phŏng gang, boh mơyang brei ñu păng. Laĭ gơ̆ anai anai, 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 djă ñu, anai, anai, djă laĭ yơh, ƀu ñu dôl, alhamdulillah, yơh laĭ yơh ñu dôl, ƀu anăn salah gŭ, wajib pă hơi yơh. Pơ anăn yơh nasihat, pơ anăn laĭ sifat gai Islam. Gai Islam pĭt pơkŏ. Ten ten, mi wa tes a tung pi, kung lo hormat. Yua anăn, sesuatu lei, pơkă lei. Kung ba tiai nao jing ha sa. Ba tiai nao jing ha, či jơmneh thành công tơlam community, tơlam ung kơma tiai anăn. Yua kơ ten ten tung pi kung mem ya hai kung ya ya lei. Ñu anăn ya kơ Việt Nam kâo, Việt Nam kăn. Rồi anăn či lăl kâo, kơ thai mă sat gơl năm kâo năm kăn anei. Nabi tiai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăn bersabda lei: "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Tiai lei năm kâo năm kăn. Tiai ya bôk lei năm kâo năm kăn. Padahal Nabi ya lei mưh gŭ gơl năm kăn kơ lăm ung kơma. Nabi lei: "La yu'minu." Hô jing iman. Tiai thâo yơh lei lŏ kăn iman lei ñu ta năm kăn či hŏng pô, či hŏng kitab, či hŏng Rasul, či hŏng malaikat, či hŏng rai kiamat, či hŏng jing či siam, ta jing či jah. Pui bơ Nabi lei pơ, Nabi lei: "La yu'minu ahadukum." Hô ka jing iman. Ahadukum, haga, haga mơ̆ng phŏng hơi. Hatta yuhibba. Hingga pia ta ñu gơnam hơtian ñu. Ma yuhibbu li nafsih. Gơnam hơtian ñu đôč lei. Gơnam hơtian ñu nă. Dô, kĭ kĭ kơ ñu gơnam gŭp ñu. Ten ten sua gŭp eng iu. Gai amal tui hadis Nabi ni gai ô. Kông tiai lei tiai iman nă, tiai gam mukmin gai Islam nă. Kơ tiai gơnam hơtian tiai dô hŏng gŭp tiai gai ô. Tiai gơnam gŭp tiai ni nă khăn sem nô. Tiai gơnam gŭp tiai ni tăng mơ̆ng khăn ao. Tăng mơ̆ng tiap ao. Tăng mơ̆ng kơ khăn hô selamat sem kơ. Hô sang forma tu ya tăng akhirat. Yua anăn brei tiai gơnam kơ hơtian tiai yua kơ tiai ni gơnam gŭp tiai anăn. Mă kơ hô jing sang forma iman. Yua lei yua plŭt tiai hô gơnam hơtian tiai yua kơ tiai iman tiai hô ka sang forma ten ten. Tiai gơnam kơ, tiai khăn brei kơ hơtian tiai yua kơ tiai anăn gai. Mă kơ hô sang forma iman. Yua anăn yơh jing Nabi tiai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kăn hôi bersabda lei: "Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad. Idza ishtaka shay'an tada'a lahu sa'irul jasad bis sahri wal humma." Lei, gang mukmin hŏng gang mukmin anăn yua gŭp ha sa. Subhanallah. Nabi pơmyâo tamsal gang mukmin, ten mukmin, pơ hŏng ten mukmin anăn yua gŭp ha sa mơ̆n. Yua gŭp ha sa. Fi tawaddihim wa tarahumihim, tơlam gŭ gơnam kăp. Dan tơlam gŭ tŭn thlon hŏng kăp, respect kăp, ihtiram kăp, gơnam kăp, yua kơ gŭ ha sa mơ̆n. Idza ishtaka shay'an tada'a lahu sa'irul jasad bis sahri wal humma. Yua kơ gŭp ha sa, yua kơ anggota ha sa. Yua anăn tơlam gŭp gai ni yua kơ anggota ha sa, da kĭ nưng ong ong ta mai mai tung pi. Gai da tơngan, da mta, da tŭm, da čơbôi, da ten, da tơkai. Nabi lei, yua gŭp ha sa, anăn sua lei. Hơbĭn lei yua ten, tiai ñu đĭ ten, mta tiai ih wa gai ô. Ten tiai ñu đĭ ten ni, mta tiai ih wa gai. Hơbĭn lei mta tiai ñu pơđĭ. Tiai ih wa gai. Tiai hô ih wa ô ten ten. Tiai hô ih wa ô. Hơbĭn lei anggota lei ha sa sa tơlam gŭp tiai ñu pơđĭ. Lei ô tơngan ñu pơđĭ, kâo kơ ô tơngan ñu pơđĭ nă, kâo pơđĭ mta kơ đĭ kơ yơh, tơngan ñu pơđĭ kơ ñu pơđĭ nă. Yua lei gai ngă, yua anăn dô lei đah kơ tiai ih wa, ok. Kơ yua kĭ, kơ yua anggota ha sa. Yua anăn gai hơtian Islam, Islam hŏng kăp. Ñu tơƀô̆ hŏng kăp yua ni. Hơbĭn lei pô hơtian tiai gŭ đĭ nă kơ tiai đĭ gai. Pơ anăn gai iman pĭt pơkăp. Yua kơ hadis Nabi gai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni gai. Ha sa hadis gai, Nabi tamsal gai Islam, gai Islam anăn. Yua kơ ha sa. Ha sa bơ̆n. Islam anăn yua kơ ha sa bơ̆n atâo ha sa lơjam. Hơbĭn lei yua lơjam atâo bơ̆n anăn. Lŏ phŏn kyâo, ñu tơgŭ năm lŏ anăn kơ ñu pă kăp ini. Pơ anăn gang mukmin anăn, Nabi lei anăn. Nabi khan tiai lei gang mukmin, gang mukmin anăn. Ñu anăn yua kơ ha sa bơ̆n, phŏn kyâo kơ ñu gŭ nao ngŏ bơ̆n anăn, kơ ñu pă kăp ini. Lŏ Nabi ngă tơngan ñu ni kơ. Pơ anăn gang Islam pĭt pơkăp. Islam.